pahompimuna i tu hami di saluhutna raja ni hulahulamuna. Molo tung pe holan tangan masumasu dibaen hami ate amangboru, las ma rohanta, tamiang masitamiangan ma hita, gabe ma. Di naung singkop hami na manjalo tua ni gondang di pomparan ni ompunami Tamba Tua, boru, bere nang ibebere. I ma di ulaon di tingki on, ulaon parsarungatua ni inong nami na hita holongi. Asa adong do hata ni natuatua na mandokkon, asa di balige do sitiotio, di parapat ianggo panatapan. Baen ma di hami sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Di raja ni hulahula nami, Raja i Sihotang, rap dohot tulang na rorobot nami, Raja i Sinaga. Baen ma gondang panamunamuon na i ma. Pinapatuduhon ni las ni roha nami na turut hami berduka cita, ate amangboru. Gabe tulang. Nunga udur hami dison di hulahulamuna na lima. Pinompar ni ompu i Raja Sihotang, Si Raja Oloan, suang songon i ma nang tulang rorobot nami marga Sinaga. Laho pasahathon hata na uli, hata na denggan, tarlumobi ma di hata ni pasupasu tu sude pinompar ni iboto nami, suang songon i ma nang namboru nami naung sarumatua on. Gabe tulang. Di tabanon didok angka na denggan, andorang so pasahat hami dope, parjolo ma jo hupinta hami gondang nami. Songon i ma tapasahat ma on ate, nung tapinta gondangta ate. Nibuat tano liat baen batu bata. Didok potes jolo tubu. Nibuat tano liat baen batu bata. Baen ma gondang di ati, laos dison ma hami pasahathon. Laos on ma dalan parsomba tu Amanta na martua Debata. Baen amang, baen. Dohot na masuk situatua, asa tintin ma na tinopa, jari manis panampunganna. Di hargoa pir ma nang di eme na marlundu do na pinasahat ni hulahulamuna, hulahulamuna tu hulahulamuna, hami tu hamuna, Amanta Debata ma na pasingkophon angka pasupasuna. Sidok boti ma hami, penti jo ma. Hami raja ni hulahula ni gendang nami on, nunga ro hami, nunga rade hami saluhutna. Alai di partingkian on, adong do huboan hami rudang, rudang na jojak, rudang na denggan. Molo tung pe songon i raja nami, rudang na jojak on na binoan nami. Manang na boha pe, asa anggiat hujoloan ni ari on, sai tubu di hamuna angka pangomoan, Sai jojot ma di hamu anak tubu dohot boru tubu. I ma pangkataion ni rudang na binoan nami on. Ia on pe nunga amang parmusik nami, asa patangkas jo rudang nami. Asa anggiat las roha ni angka gelleng nami on. Baen hamu ma jo, Kopar. Molo di tingki on, ro do hami sian suat joujoumu. I ma na pataridahon ni holong ni rohanami di tingki on. Molo di parpoltak ni mata ni ari na sogot, nunga dibaen hami tanda holong be tu ibotonami. Gabe, Tulang. Ala molo di tonga ni alaman on, hami sian bangga ni rohanami, patuduhononnami do naeng na piga tubu ni ibotonami sahat tu pahompuna. Suang songon i sahat tu hamu angka na marhahamaranggi. Antar songon i ma sidohononnami tu hamu angka amangborunami. Gabe, Tulang. On pe nuaeng. Nah. Molo di pomparan ni ibotongkon, huboto hami do ualu. Gabe, Tulang. Dua baoa, onom boru. Molo hamu, didok rohangku, hujolo ma hamu, sai pasahat hami Ulos na marbaris ma na togu-togu ni lombu, andor hatiti ma na togu-togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu patogu-togu ompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ma tutu. Pasahat. Mose. Baca parmisi nai, hot parmisi. Jala tong do adong hupatupa hami tu pahompunami. Naeng na boha pe i ma haroa aturanna molo songon i hita adat Batak pahompu. Ilainami, tangkas huboto hamu do, martinodohon do. Gabe tulang, gabe. Ala lima ma halak nuaeng, tubu ni amangborunami. Na mangkasuhuthon on ma nuaeng, na tapadupaduhon ma nuaeng sada. Gabe tulang. Ala tangkas huboto hamu. Opat nai. Maksudna nasida na martinodohon, sian nasa rohanami, sian balga ni rohanami. Molo bapa na martinodohon, adong do dison, huboto hami ro do. Molo tung pe sada hupasahat hami tu hamuna. Ala hamu do marlojaloja na mangulahon ulaon ni ibeberenami on. Ba, las ma rohamuna. Gabe tulang, gabe tulang. Angka amangboru. Gabe tulang. Molo tung pe songon i nunga dipanjou sian hami panaput, i ma hulahula ni gellengnami on, anggiat ma las rohamuna. Songon nidok natuatua, Tao Toba ma inna hatubuan ni porapora. Debata ma silehon tua i angka gellengnami on, jala huhut ma mamora. Songon i ma hasahatan ni hata sian hami panaput. Mauliate. Tu tulang, tu tulang pe tulang. Tulangnami Situmorang dohot Sihotang. Olo. Tulang Situmorang, tulang Sihotang dohot Situmorang. Ala na parpudi sesuai dohot pangidoan ni tulang Situmorang, parjolo ma annon. Alai molo tung pe ala pongkatan do tu hami nangkin, alus hami do denggan i te amangboru ate. Gabe tulang. Horas amangboru. Tangkas do huboto hami pinompar ni ibotonami manang namborunami on ate. Ualu. Gabe tulang. Molo tung pe so boi nangkin hubaen hami songon na binahen ni panaput i ate. Manaput ma badannami. Songon sonang partondionnami. Tu hamu sude amangborunami, tarlumobi ma tu pinompar ni ibotonami dohot namborunami ate. Na jadi gabe ma jala horas. Boan ma tu son inang na lagu. Rohon hami hata pasupasu tu sude pinompar ni ibotonami dohot namborunami on. Marhite ulos sitorop rambu. Baen musik na lagu. Dongan ni las roha, manjagahon na tondi di las roha. Di ruangmu mantongtong, dame nang holongna i, saleleng ni ngolu di las roha. Las roha, las roha, mardongan Jesus i las roha. Marsidondang ma di ho, dondang pangirimon i, mardongan Jesus i las roha. Amangboru. Gabe tulang. Tong ma songon sinangkotte. Gabe tulang. Gabe tulang. Alai di Tamiang on, adong do didok na tua-tua, bagak pe ina i na pinabagak ni sanggulna do. Bagak pe ulaon i na pinabagak ni parsinabungna do. Alai na bagak do hamu na umbereng hami rupani songon angka situa-tua, alai pagabe na tinabotaboan. Gabe hamu na marhahamaranggi marga Tamba, ala tangkas do hubereng hami hamu na marsipaolo-oloan. Sai na manotong huparsaut. Gabe tulang, gabe. Songon i ma, siapa ni ma? Hamu mangatur manang na ise? Hamu mangatur asa hupaborhat mate na binsar, asa binsar angka na uli angka na denggan tu sude pinompar ni ibotonami. Baen muse na hupartusi. Gabe tulang, gabe. Tong ma songon sinangkotte, dipersiaphon hami do 13, asa tubu di hamu na ngolu-ngolu, tarlumobi ma di pinompar ni ibotonami. 13 ate tulang. Asa hupasahat hami sian hulahula na poso, i ma ulos sitorop rambu on. Asa angka na umposo, dapot angka na pesta ni rohana, dipasaut Amanta na martua Debata pangidoanta. Baen ma muse na hupartusi. Molo jo anok inna. Hatop. pangalualuanna. Alana dison do rupa ni dainang on. Alana on nama na mangolu nunga dison nunga i. Tu laengku dohot ibotongku, tu jolo ma jolo asa dipasahat inang na tuatua on rupa ni ulos i torop rambu. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas ibotongku dohot laengku. Tu jolo. Asa dapot angka na uli angka na denggan di sude ni ibotongkon dohot laengkon di sude angka pinomparna, asa horas tu joloan ni ari. Dison na tuatua on naeng pasahathon ulos i torop rambu ma, asa las badanna, molo na mangalusi tondina Amanta na martua Debata do. Baen musikna na hombar tusi. Iboto do iboto nami do sitorop lae. Ate. Ualu ma ibotona, ualu laena. Gabe tulang. Asa dipasahat jolo ate dengan secara pintu. Iya do. Nga be? Nah. Jadi di ibotongku dohot di laengku ate. Bereng parrohahon do sude angka ibotongkon ate. Na ro sian pangarantoan apalagi na ro sian Tarutung ate. Asa ibotongmu do marpingkir tu angka tu jolo ni ari da. Holong i ma ingot hamuna. Molo on angka ibotongkon ndang tumbor ni pangkataion, tumbor ni hotang do. Ndang na guluk di arta, alai na guluk di holong do. Marhite ni parsarimatuaon ni iboto nami songon namboru nami, gabe nasida holong na tu hamu ate. Mamasumasu ma Debata tu hamu na dua di bagasan rumah tanggamuna. Amang parmusik nami, baen musik na hombar tusi. Iya. Haleluya. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Ia angka boruboru laho do tu tano i. Ndang disi be Tuhan Jesus, nunga hehe sian i. Haleluya, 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 nunga hehe Jesus i. Haleluya, haleluya, nunga hehe Jesus i. Adong dope, langsung. Horas, horas. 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 Ah, boi ba? Boi ba, tuan ma. Togu inna urat ni bulu, togu andorani. Togu inna na mardongan tubu, togu andorani na marpariban. Adong do paribanna dison. Paribanna, siap pariban. Ate. Siap paribanta do. I do. Tiga, dua. Nah, baen, ai, sai, abang. Baen, abang. Di surgo do tondingkon, ala di Isa Alai songon na tong do na hudokkon sinangkot, na sian bona tulang, na sian tulang i. Bagak pe ulaon i na pinabagak ni parsinabungna do, hutambai hami ma tong sada nai tu hamuna amangboru nami. Gabe 14. Gabe 14 ma. 14. Gabe 14. On ma panutup rupani sian hulahula na marhahamaranggi. Asa dapot hita uli ni angka na marhahamaranggi rupani sian on sampe tu joloan ni ari on. Asa hupasahat hami ulos sitorop on, baen muse na hombar tusi. Na marhabot ni roha lulu saur matua. Di hamu amangboru nami. Gabe tulang. Marga Tamba. Hami sian punguan ni pomparan ni ompu nami si Raja Oloan. Songon sigodang ulu nami. Laho pasahathon ulos holong ma tu hamu. Gabe tulang. Songon hata ni natuatua ma sidohonon nami. Sititi ma sihompa, hodong lae siruma. Tung songon i pe na boi hupasahat hami ulos holong tu hamu pomparan ni amangboru nami saluhutna. Sai Tuhanta ma na manggohi ma. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma nang barita horas di hamuna. Tarlumobi ma di sude pinompar ni ibotonami, suang songon i ma nang namborunami. Marhite ulos i torop rambu na hupasahat hami tu hamuna amangborunami dohot sude pinompar ni namborunami naung saurmatua on. Siganjang umur ma hamu saluhutna jala sitorop pinompar. Oso hona do ruhut ni panjouon i. Ndang i, alai silak-silak saotik. Unang diatekhon ho nang gabe mangalehon ate. Gok ma roham. Molo i amang uda i on, nangkining na martinodohon, bapa na martinodohon, atar jou. Hape namboru ndang tarjou ma rohangku. Jala songon i ma nuaeng sipasahatonku tu hamu. Ba, las ma rohamu ate. Baen musik. Pasahat. Betul. Pasahat. Os. Ibebere nami. Gabe tulang, gabe. Gabe, ai dia hita, ai dia amanta on. Ala ro do. Di na mangihuthon hami, di angka hulahulamuna, di angka ompungmu, di angka hamu angka na marpariban. Rade ma rohamuna, isung ma hamu. Gabe tulang. Dua panjouon hami, i ma tulang rorobot dohot hulahula naposo. Gabe tulang. Siala ni i, asa hupatarida hami parjongjongan nami. Gabe tulang. Dua hali do hami annon pasahat ulos. Jala mangido tu Amanta Debata pasupasuna i, di partuaon ni natuatua on, anggiat ma tongtong dipasupasu angka pomparanna na tinading nasida. On pe, andorang so hatahon ulos di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere dohot ibebere, asa mangarade ma hita. Gabe tulang. Boan hami do ulos sitorop rambu, i ma na naeng pasahaton nami, pomparan ni natuatua on, sian hami tulang rorobotmuna. 13 ma godangna ulos pasahaton nami, songon na nidok natuatua, asa tubu. Hulahula naposo. Siala ni i, ulos na hupasahat hami sitorop rambu, i ma tu pomparan ni amangboru nami naung saur matua on. Anggiat ma Amanta Debata na manggohi pasupasuna. Asa dohonon ma na natuatua. Eme ni Tambatua ma parlinggoman ni Sibolon. Debata do na martua, luhutna ma hamu pomparan ni amangboru nami on di Parorot. Asa hujou hami, molo torop ni ulos na laos pasahaton nami amangboru sian hulahula naposo, godangna 14 bulung manang 14 hektar. Sai baen ma Jesus di ngolunta, hangoluan manang hatana i. Daong ma lomo ni rohana, tapadaong ma jala ni roha i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta, tolos ni roha ma. Harameon ngolu ni pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. Marasi roha do Tuhan i, Debata sigomgom parluhutan i. So masa ditahe holong ni Tuhan i, di sude na tinompana i. Na porsea di hata ni Tuhanta, disalihon Tuhanta do tongtong. Marlas roha mardongan olobolop, pasangaphon goar ni Tuhan i. Taringot ni ulos na sian hami hulahula naposo. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa dolok do tong na marrobean, arirang do tong na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hamu na manjalo, horas ma hami tong na mangalean. Ima tutu. Di luhut ni angka na uli dohot na denggan amangboru, songon nangkaning surungsurung. Adong na uli dohot na denggan. Asa maju ma hela nami, boan ma anakmu dohot. Ima tutu. Ima pande nami, hata ni natuatua do tongtong na mandok, sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga so pasahat hami be ulos sian hami hulahula naposo, sahat ma hita saur tu panggabean. Di ulaonta sadari on di parsaurmajaan ni ibebere nami. Saotik sidohononku lumobi di hamu angka pomparanna. Di parsaurmajaan ni ibebere nami di pasaur. Angka pahompu. Gabe, pahompu. Anggiat ma tu angka na mangihut. Songon dia perjuangan ni amangboru nami na matua na hinan, suang songon i nang ibebere nami on. Di bagasan on pasahathon do tu hamu angka pahompu nami. Paihutihut hamu jejak manang bogas ni pangalaho ni ibebere nami. Jadi tung songon i pe ulos di torop rambu na boi tarpatupa hami sian tulang rorobot marga Sinaga sakecamatan, suang songon i nang hulahula naposo sakabupaten. Gabe. Asa eme sitambatua ma parlinggoman siborok, Debata ma silean tuak, horas ma hita saluhutna di parorot. Ima tutu. Marhite i ma amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Barita ni Bang Pedang martangka burung bira. Barita ni pomparan ni ompu nami Toga Sinaga tarbarita sahat ro di dia. Gabe. Sada do hami tu dolok, sada nang tu toruan. Gabe. Torop do hami dison. Marhite i ma di bagasan pasahaton nami ma angka ulos soro sian hami pomparan ni ompu nami Toga Sinaga, boru dohot bere. Situtu ma sigompa golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i na boi tarpasahat hami amangboru, sai tuguran ma di hamu na sonang. Songon i ma hata raja i Sihotang. Tulang nami Sihotang. Bona ni ari nami Sihotang. Tulang na robot nami Sinaga. Hulahula nami hulahula naposo Sihotang. Hulahula nami hulahula naposo raja i Sinaga. Hulahula nami hulahula na marhahamaranggi raja i Sihotang. Raja nami, tung mansai las roha nami mariaia nang tondi nami di saluhutna di angka pambahenanmuna i angka tulang na burju. Di marhitehon di parsaurmatuan ni inong nami on, ro hamu angka tulang na burju, pasahathon tu hami boras harue pir, singkat ni eme na marlundu. Anggiat ma tutu tulang, saut ma songon tamiangmuna i tu hami manjangkon badan nami pargellengonmuna on. Asa anggiat ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami saluhutna pargellengonmuna on raja nami. Lujuluju ma nang angka pasomothon. Emma tutu, angka tulang na burju. Dipasahat hamu dope angka rudang ojak tu hami, anggiat ma tutu ojak ma angka pansamotan, ojak pansaulian tu hami pargellengonmuna. Tarlumobi ma di pomparan ni dainang na hinaholongan nami on di tingki on. Suang songon i dope marsak martamba angka na uli na denggan, i ma ulos sitorop rambu. Tung mansai las roha nami angka tulang na burju, diuloshon hamu, dibohol hamu nang tondi nami, diulosi hamu nang pamatang nami, anggiat ma tutu manjangkon ma i sude di angka pasupasuanmuna i angka tulang tu hami pargellengonmuna. Asa dohonon ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa di Pangururan ma i ianggo na baho, di Tarutung ma i ianggo panggabean. Horas ma hami pargellengonmuna. marga tamba margana, lujuluju ma di raja i na mangalehan. Raja nami, raja bolon, ingot do hami angka tulang na burju di hatamuna i angka tulang, ndang suda inna pulun ia so sangkot jadi balia, ndang suda sombaon raja ni hulahula niba, ala ni pambahenan na so sadia. Raja nami, molo tung pe holan tangan marsomba na boi hami sian muna hasuhuton pargellengonmuna, las ma roha ni raja i. Songon do ma roha nami raja nami, na laho mandao ni lojamuna i. Di tingki on pe raja nami, ndang na mangaturhon hami raja nami, na laho ro ma hami manomba hamuna saluhutna hulahula nami. Di siala ni raja nami, asa mangarade ma raja i. Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tiap hari aku dibimbingnya, diberi rahmatnya diangkat, diangkatnya bila aku jatuh, dihalaunya musuhku kejam. Yang namanya Raja Mahakuasa, Bapa yang kekal dan abadi, mengimbangi duka dan duka, dan menghibur. Ya Tuhan, tiap jam ku memerlukan-Mu. Engkaulah yang memberi sejahtera penuh. Setiap jam, ya Tuhan, di Kau kuperlukan. Ku datang Juru Selamat, berkati aku. Songon hata ni na matua na mandokkon angka tulang na burju, dalan nami do on martamiang tu Tuhanta Debata. Asa punsu ni jabi-jabi ma tu bulung ni simarlasuna. Molo tung pe songon on na boi tarbahen hami sian bona hasuhuton manomba hamuna saluhutna hulahula nami, sai Tuhanta ma na pasingkop pasu-pasu. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna pinompar ni namboru nami. Nunga tung na sejak tangkas pe hujalo hami, jala huparsolihon hami amangboru di somba muna i. Taruli do hami di mual na tio. Hami pe antong marpangidoan ma tu Amanta na martua Debata. Sai binamlekat ni tambai Tuhan ma di hamuna angka pansamotan. Nang tu tiona ma mata ni mual na laho tahuon ni tanganmuna amangboru. Asa boi muse umbalga laho bahenonmuna mambahen tu hami songon angka hulahula manahut mual na tio. Taruli do hami di tanggo-tanggo na godang. Parmintaan pangidoanta ma tu Amanta na martua Debata. Lam tu tanggona ma parhulahula boru di hita. Tarlumobi ma nang di hamuna sude pinompar ni iboto nami, namboru nami naung sarumatua. Ope amangboru, hami pe tong martangiang ma tu Amanta na martua Debata. Dipasupasu ma nang nidatanganmuna di huta nang di balian. Mangomo nang angka partigatiga, gabe dipatudu Tuhanta tano na marliat na tua. Asa mago do na marhalto na tubu di tinggatingga, alai na hot do i marrobean. Marhite naung hujalo hami di sompamuna i nang dison. Amangboru ate. Siganjang umur ma hamuna jala sitorop pinompar. Pudia pe hamu laho mangalului dalan ni ngolu, tongtong ma tusi didongani Tuhan. Antong amangboru, asa dolok ni Siampalo ma parasar ni leangliang. Nunga hujalo hami be somba na hot i sian hamuna raja ni amangboru nami. Tarlumobi ma nang sian pinompar ni iboto nami dohot namboru nami on. Horas ma hamuna na mangalean, tu gabena ma hami hulahulamuna na manjalo. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Marhite di ulaon sarumatua ni namboru nami naung parjolo pahorason on, dipasupasu Tuhanta ma hita, leleng ma mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma hata na pendek na boi hupasahat hami tu hamuna raja ni amangboru nami. Sidohonon hami amangboru, marhite di parsarumatua ni iboto nami dohot namboru nami on, nunga tung marsisingkote hami marsitariparan di hata na uli, hata na denggan dohot di hata ni pasupasu. Didok huta na parjolo, tinahu muat tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio i, laos padomu ma tu panahatan. Baen ma. Allah Bapa yang penuh kasih, puji syukur dan terima kasih kami sampaikan kepada-Mu atas berkat-Mu yang senantiasa Engkau berikan kepada kami dari hari demi hari sampai dengan saat sekarang ini, terutama atas berkat kehadiran-Mu di acara adat pemakaman saudari kami Justina boru Sihotang, Ompu Pirhot boru. Bapa yang baik, sejenak kami beristirahat untuk mengambil kekuatan melalui makanan dan minuman yang sudah dipersiapkan oleh keluarga ini. Kami mohon kepada-Mu, jamah dan berkatilah makanan dan minuman ini, agar menjadi berkat, kekuatan, dan kesehatan bagi tubuh kami untuk melaksanakan segala aktivitas hidup kami sehari-hari. Segala doa permohonan ini, ya Bapa, kami sampaikan kepada-Mu dengan perantaraan Putra-Mu terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Songon i. Olo. Amang pande nami, nang borat ma hami manomu-nomu raja ni hulahula nami, asa baen damang undang na hombar tusi. Ro do hami dison, tulang, bona tulang, dohot hulahula na marhahamaranggi saluhutna. Sian dos ni roha nami, sada pandohan nama hami, sada pinta. On pe hami, asa gok las ni roha. Dison ma tangkas dibereng hamu. Dihuti angka inanta, inanta soripada boru ni raja i dohot sude saluhutna. Sian hulahula na matua sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Asa baen damang ma jo musik na hombar tusi, asa hupasahat hami ma. I ma harbue pir na binoan ni angka inanta. Gabe, Amang, gabe. Baen damang ma.